Keere lossinoonni ayirradda aatanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Daddalu tajenna fajjo aate owaante yannoonsate baxxino illachinni loonsanni afammannita Sidaamu qoqqowi daddalunna industirete biiro egensiissu. Biiro federaalete daddalunna qooxeessu xaadooshshi ministeere wortino faasho kaiminni daddalu handaari taje yannitte assate aana illachishino qajeelsha handaaru ogeeyyera uytino. Yooseef Allaarohu odoo shiqishanno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Daddalunna Industirete Latishshi Biiro daddalu handaari gobboomu deerrinni daddalu fajjonna borro owaante yannicha assate mootimma wortino faasho garinni saiha lame diro wo'naalshu looso loosanni keeshshinotanna 2015 maarote diro baalanti daddalu fajjo owaante onlaynete woy yannitte hayyonni xaaddotenni afi'nannita ikkitanno gede muro sayinse ogeeyye qajeelshate looso loonsoonnita Qoqqowu Daddalunna Industirete Biiro layinkinna daddalu handaari sooreessi kalaa Baxiso Weeddiso xawisino. Konni albaanni yaw owaante yannillicho uynanni sa'noonni maanuwaliiti uynanni keeshshinoyihu. Koye ikko daafira qoqqowu mereershira owaante daddalu borrotenna fajjooti yannillicho ikkitanno gede tenne addaattote woyinim ደግሞ onlaynete owaante aate hasiissannoricho qoqqowu mootimma assitinonke irkoyi rahotenni yaw yannillicho owaante aate dandiisanno loosooti loonsoommohu. Konni daafira qoqqowu mereershira xa hee'noommo yannara yanna yannantenni yaw owaante uyineemmoti lowo geya islancho ikkita hadhanno akeekaati kalaqaminonkehu. Boode woraddanna quchumma callate tenne owaante uytanni keeshshitinoti. 2015 bajete diri hanafe gobboomu deerrinni qaccete qaccete geya noo daddalu owaante uytanno daddalu uurrinshubba onlayine ikkitaa gedeeti gumulo sayissino yaate. Konne ikkino daafira tenne owaante uytanno ogeeyyetenniiti yaate. Ogeeyye uyta daddalu borronna fajjote owaante uytanno ogeeyyeeti uytaahu. Tennera qoqqowinke giddo shoyillina leenta tantanora daddalu borronna fajjo owaante uytanno ogeeyye balanxe ka'neentinni konne owaante uynanni onlaynete amanyooti aana tagbaarete qajeelshaati aate hendoonnihu yaate. Konni albaanni loonsanni keeshshinoonni borrotenni uynanni owaante hala'lado qarrubba afidhinotanna tenne mitiimmano yannitte hayyonni tirate loonsannita xawisino. Tini maanuwale aa duucha qarraati afidhinohu. Umiti maanuwale owaante uynanni daafira lawishshu gede daddalu fajjo haaroonsinannihu Sadaasa sajjuu geeshshaati. Sadaasa sajjuunni saiha ikkiha ikkiro mannu qixaatunniti yaate owaante afi'rahu yaate. Qixaatu kuni kayinni maanuwale uyinanni xaawubba ikkituha ikkiha ikkiro Sadaasa sajjuunnino dayiha ikkiha ikkiro sane woyim eella sajjuu geeshshano manchu sunuunni daye kaeentinni haaroonsi'reemmo yaannoha ikkiha ikkiha ikkiro ikkiwo moorinni xaande ka'neentinni Sadaasa albaanni haaroonsi'ro yaa dandiinsayi. Layinkimeeshshono demmo owaante afi'raa manni yannillicho doogonni owaante afi'raakki daafira hodhayi harayi dinyete kawa higayi hakka higayi angate wonshinayi daafira cee'ma heedha daafuru hee'ra konne ikkino daafira mannu owaante afi'rahu rahewo garinni yannasi horonsi'rayikkirichi kalaqamara dandaanno. Kayinni yannillicho assittoha ikkiha ikkiro daye daqiiqate giddo guxxeeti ha'rahu mannu. Federaalete Daddalunna Qooxeessu Ministerenninna Qoqqowu Daddalunna Industirete Biironni qajeelsha uytinorinna qineessitinori mereerinni Kalaa Tseggawu Bellexe Cherinnetihunna Kalaa Abbebe Laallehu coyidhino garinni, qajeelshu gobbate lopho alba qole mitto dirima reekkate irko ikkannoho yitino. በዓለም ባንክ መሰረት መቶ ሀምሳ ዘጠነኛና መቶ ስልሳ ስምንተኛ ደረጃ ላይ ትገኛለች ከመቶ ዘጠና ሀገራት። Kalqete baanke fushshitino taje garinni daddalu handaari keenonni gobbanke xibbenna honsawo kalqete gobbuwa giddonni mitto xibbenna ontayina honsenna mitto xibbenna layina settikki dirimi mereero afantanno. Konne handaara woyyeessatenninna daddalu owaante qaroonsine addattote woy onlaynete owaante aatenni gobbankeha lophote dirima woyyeessateeti loonsanni afammeemmo. Gobbanke noowiinni alba qoleentinni gobbate gedeno qoqqowinke gedeno alba qole abbateentenni mitte maikkelera hee'ne hasiisanno garinniintinni onlaynete agelgiloote aate aana gobbanke albillitte abbateentinni aana illachishino. Qajeelaanono qajeelshunni afidhino egenno loosu aana hosiisatenni handaaraho leellanno mooranna baincho assoote gargarate hattono gobbate lopho mittu dirimira reekkate qajeelshu amadonna afidhino huwanyooti kaiminni dilaalansa fultannota xawissino. Konni albaanni duuchuri loosu aana mitiimma heedhara dandiitanno, higgeno kisantara dandiitanno. Xa kayinni konne looso hageraawe assine Onlinete sistemete aana mittu daddalaanchi maraja baalankawa afamawo garinni soorramino loosino bainchu loosino hee'rawokki gede assinanni ha'nanni gara lophonke deerraati wossanaahu. Biiro calla daggukki noowa heedhe owaante afidhawo gede assinoonnirichi danchaho. Gobbate soorrora gobbate daddalu wole gobba ledo lophitino gobba ledo hara gede assisiisate horo aannoho. Yanna ajinshe ka'ne xaqqa'mate horo aannoho. Daddaluti sertefikeete woyim tajubba xiraatete heedhaa gede assannoho. Daddalaanono qolteentinni woyyaabbino tekinoloojenni daddalonsa mine heedhe fajjo fushshidhanni haaroonsidhanni hadhanno gede assiisannoho. Alba maanuwaalete loossinoha baalankanni onlayinete widira qolte mazaggabbanno gede lende irko assineemmo gedeeti. Interpirayizootu horaameeyye ikkitanno gede deerru reekko assa doorshu nookki hajo ikkase qoqqowu loosu dandoonna Interpirayizete latishshi biiro xawissu. Biirote baadiyyete loosu kaayyo kalaqo handaari Interpirayizootaho shallagote diriirso, deerru reekkonna qorqorto assate loosi aana woraddatenni fultino handaaru ogeeyyera hedo cu'mishiishate qajeelsha uytino. Ledonniti tittirote odoo noonke. Sidaamu qoqqowi loosu dandootenna Interpirayizootu latishshi biiro woraddatenni fultino baadiyyete loosu kaayyo kalaqo handaari ogeeyyera Interpirayizootaho shallagote diriirso, deerru reekkonna qorqorto assate loosi aana illachishino qajeelsha Alatta Wondi quchumira uytino. Biirote layinkinna baadiyyete loosu kaayyo kalaqo handaari sooreessi kalaa Keffiyalo Kebbedehu Interpirayizootu horaameeyye ikkitanno gede shallagote diriirso, qorqortonna deerru lopho assa doorshu nookki hajo ikkase ammannannita coyi'rino. Interpirayizootinke gumaamimmara kaima ikkinori hattono qorqorto assine deerru reekko assinanni wote hasiisaansa irko maati yaannoha bande irkinsansatera kuriuu daggaffa ogeeyye qajeelsha afidhaa gedeeti assinoehu. Mitte interpirayze rooru roore wuxxeetaamma ikkitaa gede assate, jawa jirono afidhaa gede assate hattono hasiissaansa irko bande irkisate babbaxxino deerri noota deerru reekko sa'a doorshu nookki hajooti ikkitaahuna koye alaaminniiti konne qajeelsha qixxeessate dandiinoommohu. Tayxe bejetete dirinni sase kumenna onte xibbe ikkitanno Interpirayzooti mereerinni onte xibbe deerru lopho assate mixi'ne loonsirono honsu agani keenonni woffi yitino gumulo maareekkantinoha ikkanna gatino sasu agani giddo gumulo woyyeessate hende qixxeessinoonni qajeelsha ikkasino kalaa Keffiyaalu lede buuxisino. Deerru reekko assateno ikko shallagote diriirsora xaphoomunni sase kume onte xibbe Interpirayzeeti noonke woradda baalante amandoommohu. Honsu agani jeefonke la'neemmo wote sajjoo angara woroonni noote. Kunino yaa mayyaate? Ontu xibbira woroo noo Interpirayzootaati. Shallagote diriirsono ikko qorqortote looso loonsoonsari hakko bikki deerru reekkono assinoyihu. Lemin sasunku loosi umisi umisi amadisiisame ha'rannoha ikkasi kaimi woffi yitino jeefo nootaati la'noommohuna gatino sasu agani giddo konni qajeelshi mitte taashshi'neemmo yine amande hee'noommoti iseeti. Biirote baadiyyete wedelli eo afisatenna dikkote xaadooshshi dayrekitoreete dayrektere kalaa Kebbede Kenteerihu, Interpirayzootu deerru lopho widira reekkanturo uminsarano ikko woleho loosu kaayyo kalaqate jawa qeecha afidhinota coyi'rino. Shiimmaadduunni manaadduyiwa, manaadduyi mereerimuwa, mereeruyi jawiidiwa qolleeti reekkinayihuna tini umise biirote gede woyi handaaru gede dayrekitoreetete gedeno mitto gumaati loonsoyi loosira yineeti adhinayihu. Interpirayzootuno hattee likkenni wona noowinni luphitayi hadhawo woyte insarano kakkaooshshuno hee'rawo, insano mitto deerra qaaffayi hadhawo ha'rinshooti hee'raahuna kuri mitte xiqimete yine adhinayi insarano ikko biirote garinni. Barraho uyinoonni qajeelshi loosu aana hosanna hooga eela woraddate geeshsha dirratenni harunso, qorqorshanna irko assinannitano coyi'rino kalaa Kebbede. Ninkeno qoqqowu ogeeyye gede Dayrektoreetete gedeno harunsa noonkeri uynummo qajeelshi mageeshshaati mare tegaaraawe ikkayi noohu yaannoricho harunsotenna irkote loosooti loonseemmona koye gari eeli geya hasi'noonni guma afi'nanni geeshshaati iillishate ha'neemmohu. Qajeelaano sasunku handaarinni illachinshe uynoonninsa qajeelshinni Interpirayzootu dhuka woyyeessatenna deerru lopho widira assinanni reekkora jawa huwanyoote cu'mishiishinonsata coyidhino. Konni albaanni shallaggote diriirso sammine callanka diriirsine calla agurreemmo. Xa kayinni rosicho afi'noommohunni kainohunni shallaggote diriirso eela dirrine Interpirayzete ledo dancha xaadooshshe assine loosinsa widira e'a woyte hanafote aana hananfe diriirso assineemmo woyte womaashshinsa baikkinni loosu giddora e'eenna woxinsano baikkinni shallaggote giddora e'eenna dancha irko uynanninsa danchu deerrira iillitaata. Kaajjado qajeelsha afi'rankenni dancha guma afi'neemmo yitaati nooeta. Shallagotenna reekkote aana uynanni hee'noonni qajeelshi techooni addintanni lowo dhuka ikkawo yitawo hedooti heedhaehu. Alba loonsannano maricho isi xeeworichi yinannita techo afi'noonni qajeelshinni lowo egennooti nooti yitawoti heedhae. መጀመሪያ ሂሳብ እንዴት ነው የሚዘረጋው የሚለውን ነገር ማሳወቅ አለብን። Shallaggo hiittoonni diriirsinanni yaannoha Interpirayizootu horaameeyyenna gumaamma ikkitanno gede egensiisa noonke. Anino shallaggo diriirsinanni gara uynoonni qajeelshinni lowo huwanyoote afi'roommo. Qaaqquulle gawajjitanno xisso gargaratenni ga'a gobba ragidhanno ikkado qansoota kalaqate baalunku agadhannosi qeecha garunni fula hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Jireenyu Paarte borro mine Reyote Alemetenna Poletiku handaari sooreessi kalaa Asfi Gooneessohu xawisi. Ontu diri woroonni noo qaaqquullira ga'a barrinni hananfe aantanno onte barruwara pooliyote kittiwaate gaado harinsannitano kulloonni. Teshaale Tunnushihu odoo qixxeessino. Pooliyote xisso taraawo kalqeteno ikko gobbate deerrinni qaaqquulleho anganna lekkansa laansheessatenni mannimmansa aana bisu xe'ne kalaqqanno xissooti. Tenne xisso badhera qolateno jawa millimmo assinanni hee'noonniha ikkirono xissote malaati sae sae leellanni noota odeesse, tenne xisso taraawo gargarate qoqqowu deerrinni ga'a barrinni hananfe ontu diri qaaqquulli woroonni noorira aantino onte barruwara uynanni xagicho baalanti hajo la'annonsa bissa garunninna amanyootunni jeefisse qeechansa fula agartannota xawisinohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Jireenyu Paarte Borro Mine Reyote Alemetenna Poletiku Handaari Sooreessi Kalaa Asfi Gooneessihu xawisino. Tenne poletiku kittiwaate kalqete deerrino ikko gobbanke Itophiyu giddo noo hunate seeda yannanni seeda sharro assinanniiti keeshshinoonnihu. Mangiste lowo looso loossanni keeshshitino. Hunateno xirate assinanni wo'naalsha assinanni keeshshinoonni. Ikkollana kayinni xaa geya malaatu leella dagino. Gobbate deerri ga'a lamalunni hananfe ontu barri geeshshira gaado assinanniiti hee'noonnihu. Sidaami akkawaarano konne gaado assinaraati hananfe fullayi hee'noonnihu. Konne gaado assinanni wote baalunku qansichi amma'note massagaanono mangistete qawamaawe ikkitinoti qoqqowinke amaale minino xeenu biirono haja la'aahu baalunku mittee halame qaaqquulleho kittibaate aa dandiinanni gede assate kittibaate adhate hasiisanno ontu diri woro noo qaaqquulli baalunku afi'ra hasiissanno kittibaate afi'ranno gede assate baalunku halamme ka'ne fulle loosa hasiissannonke. Pooliyote xisso gargarate yanna yannantenni uynanni dangoonni xagichi qaaqquullu aana iillitanno gawajjo gargarate jawu qeechi noosehura mootimma illacha tugge loossanni afantanno. Tennennino jawa soorro dagginota xawisinohu Sidaamu qoqqowi dagoomu fayyimmate uurrinsha sooreessi Dokteri Maatte Mangashihu, duuchanti dagoomu bissa halamatenni konne looso jeefo gansiisate qeechansa fula agartannota qaagiissino. Xaa yannara kalqete Pakistaanenna Afigaanistaane yinanni gobbuwanni tini pooliyo diba'ino yaate. Wole gobbuwara ba'ino yineeti hakku gari ammannannihu. Kayinni roore yannara kittiwaatu ledo amadisiisameenna Ninke gobbarano sai lamu diri giddo togoo pooliyote xisso leelteenna qaaqquullu laanshaawinohu leellino daafira kittiwaate togo gaaru garinni aa hasiissino daafira konne kittiwaate aa hananfoyi. Sai birru aganira yaano lewu agani albaanni birra tonaa lamunni tonaa ontu geeshsha umi doyicho kittiwaate konne ontu diri woroo noo qaaqquullira afoonni conginshe ka'ne mini mine ha'ne uune sa'noommo. Hakkawaro uunummo waro Gobbate deerrino dancha guma maareekkisiinsoommo yaate. Aja ajeenna sette xibbenna layina shoole kume lee xibbenna sajjoo ikkanno qaaqquulliraati hakkawaro uune sa'noommo mixonkenni xibbenna lee anga ikkitaata yaate. Wolu garinni hendoommo qaaqquulli aleenni noota leellishawo yaate qoqqowinke deerri. Gobbate deerrinnino dancha guma maareekkisiisino qoqqowi giddo mitto ikkine sa'noommo. Xa konne kittibaate ga'anni hananfe daggaa Maaksenyo barri geya yaate Yaano Dotteessa lamalunni tonaa mittu geya lame kume tonaa shoole ontu barrira mini mine ha'ne ka'ne qaaqquulle ontu diri woroo nooha albaa kittivaate adhinohano ikko adhinokkihano ikko hakkoye baalanko uyinammora hakku gari qixxaawo gundeeti leellineemmohu. Konne kittivaateno wona yinummonte gede aja ajeenna taaga albaa uyinummo qaaqquulli deerrinni aa hasiissanke yine gobbate deerri mixo amandoye. Kuni kittiwaatu uyinayihu gobbate deerrinniiti yaate, Itophiya baalaho uyinayi. Barraho addi addi handaarinni woshshantino dagoomu bissano konne looso ikkadimmatenni jeefisate uminsa qeecha fultannotano hedonsa uytino. Xa konni qarri giddo no manna anga lekkate iima qarru hee'reenna mannu ledo taala hoogginore la'neemmote lowo geeshshaati mararsawo, lowo geeshshaati giirawo. Hakkoye daafira alba qarru iillewo manna la'nanni hee'ne ka'neentinni kunni qarri gatawo gede qaaqquulleho kittiwaate uyinanni doogora sharro assa lowo geeshsha hasiissawote. Hajo hajo la''anke garinni amma'no amma'note widoonni sokka sayissuro hawe gataakki gede qaaqquullu amuwu abbiratenna mine mine ha'ne uynanniha ikkasi ledo annimmate halame loosa hasiissanno yinanniti garaholla. Ontu diri woro noo qaaqquulle konne pooliyote xagicho uynanni gede assiisiro baalunku ammane halame fayyimmate looso calla ikkikki daganniha ikkasi ledo